Kesepakatan damai antara Iran dengan Amerika Serikat memicu perpecahan dengan Israel. Israel tetap menegaskan tidak akan berhenti menyerang Lebanon sampai Hizbullah menyerah. Perang antara Israel, Amerika Serikat, dan Iran memasuki tahap akhir. Kesepakatan damai akan ditandatangani pada Jumat mendatang. Amerika Serikat pun meminta Israel untuk tak lagi menyerang Iran dan Lebanon. Namun, kesepakatan ini memicu perpecahan dengan Israel. טוב, הנשיא טראמפ ואני מכירים אחד את השני הרבה שנים. הוא נשיא ארצות הברית, אני ראש ממשלת ישראל. אנחנו הרבה פעמים רואים עין בעין, ויש גם מקרים שאנחנו רואים פחות עין בעין. אני אחראי לאינטרסים הביטחוניים של ישראל, אני עומד עליהם, ואני רוצה להגיד לך איך עומדים עליהם. צריך לעמוד עליהם, לא בהתלהמות, לעשות את זה בתבונה, וזה דורש הרבה ניסיון והרבה תבונה, והרבה היכרות עם הזירה האמריקנית. צהריים טובים. למדינת ישראל אסור לקבל את הפסקת האש בין ארצות הברית לאיראן. אנחנו חייבים לפעול מתוך תודעה ברורה ובלתי מתפשרת. ביטחון אזרחי מדינת ישראל מעל הכל. מדינה ריבונית אינה קבלן ביצוע של שום מעצמה. היא אינה מחויבת להסכמים שסותמים את הגולל על היכולת שלה להגן על העם שלה. Israel pun hingga kini terus menyerang Lebanon. Mereka beralasan menargetkan pasukan Hizbullah yang berlindung di rumah-rumah warga di Lebanon Selatan. Israel berjanji akan terus menyerang Lebanon sampai Hizbullah menyerah. Menanggapi tindakan Israel terhadap Lebanon, Presiden Amerika Serikat Donald Trump menegaskan bahwa tanpa Amerika dan dirinya Israel tidak akan ada. Ia juga menyoroti tindakan Israel yang tidak menghormati Lebanon. The United States, there would be no Israel. Without me, there would be no Israel, because no other president was willing to do what I did. I've had a great relationship with Bibi, but now Bibi has to be more responsible with respect to Lebanon. Kesepakatan damai ditandatangani Amerika Serikat dan Iran, namun Israel tetap melancarkan serangan di Lebanon Selatan. Padahal, jika Lebanon masuk dalam perjanjian damai AS Iran, militer Israel harusnya sudah berhenti menyerang dan angkat kaki dari Lebanon. Kesepakatan damai ditandatangani AS dan Iran, namun Israel tetap lancarkan serangan di Lebanon Selatan. Kota Vartepnit di Nabatiyah, Lebanon Selatan dihujani rudal oleh Israel pada hari Rabu, seiring berlanjutnya operasi militer Israel di selatan Sungai Litani. Meskipun ada kesepakatan untuk mengakhiri perang antara Amerika Serikat dan Iran yang mencakup Lebanon, nyatanya ini tak pengaruhi Israel untuk tidak menyerang. הנשיא טראמפ, אבל אנחנו לא מקבלים את ההסכם שהוא חתם עליו, וחייבים להמשיך בדרך שלנו. להמשיך לפעול גם בניגוד לעמדה של ארצות הברית. כן, אנחנו מדינה עצמאית, ואנחנו לא יכולים להפסיק להרוס בתים בדרום לבנון, לא יכולים להפסיק לא לתת לאוכלוסייה בדרום לבנון לחזור. זה מסכן את החיילים שלנו, זה מסכן את התושבים שלנו. Di sisi lain, Sekretaris Jenderal Hizbullah kembali menegaskan gencatan senjata yang diumumkan seharusnya bisa mengakhiri serangan udara, darat, dan laut hingga penarikan Israel dari seluruh wilayah Lebanon. على ربط ساحة لبنان كمقاومة وشعب بقوة الاستعداد للتضحية وإرغام إسرائيل على وقف العدوان. ندعو إلى الاستفادة من هذه المحطة المفصلية التي نحن فيها بعد الاتفاق ب4 مقومات لتحقيق طرد إسرائيل. Amerika Serikat dan Iran sepakat untuk berdamai mengakhiri konflik, termasuk di dalamnya adalah Lebanon. Terlepas dari kesepakatan tersebut, militer Israel justru berulang kali mengatakan akan terus bertindak melawan Hizbullah di Lebanon tanpa memikirkan nasib warga sipil yang terdampak. Momen haru warnai pembebasan sejumlah tahanan Palestina setelah lebih dari 2 dekade di penjara. Selain itu, warga Gaza lainnya dibebaskan dalam skema pertukaran tahanan.
Tangis bahagia pecah saat Abdul Karim Al-Rinawi, warga Betrima, menghirup udara bebas dan memeluk keluarganya untuk pertama kali setelah puluhan tahun berada di penjara Israel. Ia menghabiskan waktu sekitar 25 tahun dalam tahanan. Selama berada di dalam penjara, ia kehilangan kedua orang tuanya dan tidak dapat menyaksikan tumbuh kembang anak-anaknya. Saat ia ditangkap, putrinya masih berusia 1 tahun. Kini, putrinya telah menyelesaikan pendidikan magister. Keluarga dan kerabat menyambut Al-Rimawi dengan pelukan, tangis, dan suara kebahagiaan usai penantian berpuluh tahun. Di sisi lain, 3 tahanan Palestina yang ditahan di Gaza dibebaskan melalui perlintasan Kerem Abu Salem. Pembebasan ini dilakukan dalam rangka pertukaran tahanan. Meski sejumlah tahanan telah dibebaskan, namun kelompok hak asasi Palestina menyebut hingga saat ini lebih dari 9.600 warga Palestina masih berada di penjara Israel. Serangan udara menghantam sekelompok warga sipil di kawasan pantai Gaza. Dilaporkan terdapat sejumlah korban jiwa serta luka-luka. Pesawat Israel kembali menyerang Gaza. Rekaman kepanikan yang Anda lihat ini adalah situasi di sebuah pantai Gaza setelah serangan dilakukan oleh pesawat Israel. Serangan itu menghantam sekelompok warga sipil. Sejumlah warga dilaporkan tewas dan lainnya mengalami luka-luka. Tim medis dan warga sekitar berupaya mengevakuasi korban menuju fasilitas kesehatan terdekat. Hingga kini kami juga terus mencari informasi terbaru, namun belum ada laporan resmi terkait jumlah pasti korban. Dari pihak Iran juga mengaku sudah menandatangani kesepakatan damai dengan Amerika Serikat. Iran menyebut pembahasan lanjutan akan dilanjutkan dalam 90 hari ke depan. Inilah sebuah foto memperlihatkan Presiden Iran, Masoud Pezeshkian, menandatangani sebuah dokumen yang merupakan dokumen kesepakatan damai dengan Amerika. Pezeshkian memamerkan dokumen itu ke arah kamera. Pengumuman ini memperkuat pernyataan yang sebelumnya disampaikan Presiden Amerika Serikat Donald Trump, di mana sebelumnya jubir Menlu Iran juga mengonfirmasi dokumen Islamabad Memorandum of Understanding telah ditandatangani oleh kedua kepala negara. اصل متن رو در نظر بگیریم خب از الان به محض امضا شروع میشه از امروز شروع میشه خب طرفین میتونن بگن که خب از جمعه اگر قرار باشد جلسه تشکیل بشه که عرض کردم خب داره روش بحث میشه جلسه جمعه قطعی بود تا 1-2 ساعت قبل ولی بعد که تصمیم بر این شد رؤسای جمهور دو کشور این رو امضا بکنن قاعدتاً در مورد اون تصمیم هم باید مجدداً تعامل بشه ولی از لحاظ متن به محض امضا فاز بعدی شروع میشه میتونن توافق بکنن که این فاز بعدی حالا از روز جمعه باشه ولی طبق متن فکر میکنم همه چیز روشن. Dalam dokumen pernyataan damai Amerika Iran terdapat 14 poin kesepakatan yang ditandatangani dan berikut pemirsa kami hadirkan poin-poinnya. 14 poin kesepakatan antara Amerika Serikat dan Iran. Yang pertama, menghentikan operasi militer. Ini secara permanen seluruh operasi militer di semua lini termasuk di Libanon serta berkomitmen menjaga kedaulatan Libanon. Kedua, penghormatan kedaulatan. Amerika Iran berjanji menghormati kedaulatan masing-masing, integritas wilayah dan tidak mencampuri urusan dalam negeri masing-masing. Kita lanjutkan poin ketiga pemirsa, batas waktu negosiasi. Keduanya komitmen merundingkan mencapai kesepakatan final dalam waktu maksimal 60 hari dan dapat diperpanjang atas persetujuan bersama. 4. Amerika akan mulai membuka blokade laut segera setelah MOU ditandatangani dan menyelesaikannya dalam waktu 30 hari. Amerika juga akan menarik pasukannya dari sekitar wilayah Iran. Kita lanjutkan pemirsa. Kelima, pembukaan Selat Hormuz. Iran akan memastikan jalur aman bagi kapal komersial secara gratis selama 60 hari dari Teluk Persia ke Laut Oman dan sebaliknya.
Iran juga akan membersihkan ranjau laut dalam 30 hari. Kemudian keenam, Amerika bersama mitra di kawasan berkomitmen melakukan rekonstruksi di Iran dengan dana minimal 300 miliar dolar. Dana rekonstruksi di Iran. Ya, menarik ya pemirsa, tadi terkait dengan Selat Hormuz, kemudian ada dana rekonstruksi Iran. Berikutnya ketujuh, penghapusan sanksi. Amerika berkomitmen menghapus semua jenis sanksi yang sudah diberikan kepada Iran termasuk resolusi Dewan Keamanan PBB. Kedelapan, Iran berkomitmen untuk tidak mengembangkan senjata nuklir. Ini juga sering dipertanyakan. Akhirnya Iran komitmen untuk tidak mengembangkan senjata nuklir. Pengayaan nuklir dilakukan di bawah pengawasan IAEA. Kesembilan, mempertahankan status quo. Selama masa tunggu menuju kesepakatan final, Iran akan menahan program nuklirnya, sementara Amerika tidak akan menjatuhkan sanksi baru. 10, pengecualian sanksi minyak segera. Ya, setelah MOU ditandatangani, Departemen Keuangan Amerika menerbitkan keringanan sanksi untuk ekspor minyak mentah Iran. Ya, kita juga akan sama-sama melihat ya, ini akan apakah menguntungkan kedua belah pihak atau seperti apa ya, termasuk poin ke-11 ini, pencairan aset Iran yang dibekukan. Amerika kabarnya berkomitmen melepaskan dan memberikan akses penuh terhadap dana-dana dan aset Iran yang sudah dibekukan. Poin ke-12 juga menarik, mekanisme pengawasan eksekutif bersama untuk memantau keberhasilan implementasi MOU. Ya, 2 poin terakhir pemirsa. 13, tahapan negosiasi. Perundingan untuk kesepakatan final dimulai setelah implementasi poin pembebasan sanksi awal. Kemudian terakhir, 14, kesepakatan final nantinya akan disahkan dan diperkuat melalui resolusi Dewan Keamanan PBB. Ya, menarik membahas 14 poin tersebut ya. Dan Donald Trump berterima kasih kepada Presiden Tiongkok Xi Jinping serta Presiden Rusia Vladimir Putin karena bersikap netral terkait Iran dalam konferensi persnya pada penutupan KTT G7 Avian Lisbon. Trump mengucapkan terima kasih kepada China dan Rusia. Setelah perang yang terjadi sejak akhir Februari 2026 lalu, Amerika Serikat dan Iran akhirnya sepakat damai. Penandatanganan kesepakatan damai yang rencananya akan dilakukan besok pun dimajukan. Ini adalah momen penutupan KTT G7 di Avian Les Bains, Prancis, di mana Donald Trump tidak lupa menyampaikan ucapan terima kasih kepada Beijing dan Moskow. Trump menyatakan bahwa sikap netral yang ditujukan China dan Rusia membantu jalannya perdamaian ini. China, President Xi, I was with him, and he stayed neutral, totally neutral, and I appreciate it. And I want to thank Vladimir Putin. He was very neutral. They could have made it much more difficult for us, and I want to say it. You know, somebody would say, "Oh, that's terrible. He's thanking President Xi of China." Well, let me tell you, I had a long talk with him. You know, they have shoulder weapons to knock down airplanes. That it's not like the real deal, but they're accurate. They're fairly accurate. I said I would really appreciate you're not giving or selling any of that stuff to Iran. And you know what? For the most part, he didn't. So I just want to thank them because they made it a lot better. Ya, Amerika Serikat mulai membuka blokadenya di perairan Oman menyusul tercapainya kesepakatan damai. Selat Hormuz bisa dilintasi oleh siapapun, namun ada biaya layanan yang akan dipungut oleh Iran. Seiring tercapainya kesepakatan damai antara Amerika Serikat dan Iran, perlahan Amerika mulai membuka blokadenya di perairan Oman. Dikutip dari media penyiaran Iran, Press TV, pencabutan blokade mulai dilakukan oleh Angkatan Laut Amerika Serikat. Lalu lintas yang terpantau di Selat Hormuz melalui marinetraffic.com selama 24 jam terakhir tetap stabil dengan seluruh pergerakan, baik yang masuk maupun keluar teramati menggunakan skema pemisahan lalu lintas milik Iran. Berdasarkan kesepakatan damai, Iran menyebut bahwa tidak akan ada biaya untuk melintasi Selat Hormuz.
Namun ada biaya layanan yang akan dikenakan seperti biaya layanan navigasi, asuransi kapal, dan pemeliharaan lingkungan. ما همیشه گفتیم ما به دنبال گرفتن عوارض نیستیم ولی ما به ازای خدماتی که ارائه خواهیم کرد خدمات ناوبری حفاظت از محیط زیست احیانا بیمه کشتی ها و سایر خدماتی که از سوی ایران و عمان ارائه خواهد شد هزینه های لازم را هم طراحی خواهد شد و دریافت خواهد شد بنابراین در این زمینه موضوع خیلی روشن هست. Iran mengaku membutuhkan waktu untuk mendiskusikan hal ini dengan pihak lain termasuk dalam pembicaraan teknis kesepakatan damai. Presiden Amerika Serikat Donald Trump memastikan Hormuz dibuka kembali pada Jumat 19 Juni. Trump sendiri sudah memerintahkan Angkatan Laut untuk membuka blokadenya terhadap pelabuhan-pelabuhan Iran. Usai menyetujui kesepakatan damai, Presiden Amerika Serikat Donald Trump kembali mengingatkan Israel untuk berhenti serang Libanon. Berhenti serang Libanon. Israel diminta bertindak lebih baik untuk mencegah kembali memanasnya hubungan dengan Iran. Copy to Israel, by the way. They've been a good partner. Again, I think they could do better with respect to Hezbollah. I'm not saying they shouldn't protect themselves. I'm saying when two drones are shot into the desert and drop harmlessly, you don't have to knock down buildings in Beirut. They could behave better. And frankly, they could do a better job.